Aron re pen ke pon barmi supari la pen opium popia mu khat khati police ri deng ka chingna. Koila mati along ingdeng trok sike bra phoru Samsung su ingti arong ka chiboyar ni ka chiki modun. Seloni jana long inglong so health clinic kangpupon. KSA Jameson timung arwatum ta ingdeng trok sike bra phoru Samsung sing ingti karliar ni melur kaidong si chiki modun. Birta kela arado anaphan kardom pajelo kardom non karbilong rea birta long pen ujang terangpi non arju tha birtang ton pen. Ada porphai thomra chitimalong khatkati na ka checking along Manipur pen kewangbom ihung LPT atra bearing registration number WB23D 4159 la pen driver amen Umesh Rai atanikan truck kebrapho arong Bihar pusi pangthekpo. Labang solong Hansomati Ginger keban bomahot Arlo Barmi Supari Kovea Kreng Lapen Opium Papi Seramua Chili Kenebdon Long Lason Sikelong Pon Hansu 307 bag Opium Papi 15 cartoon Supari 30 bag Supari 43 cartoon Katugavi Kontelisian bag Doji Lapen Supari Ador Market Ateng Pulotangte 20 lakhs anbag Doji Pusi O Siromen Bordoloipen Than Pachinidun Sangti hidipen projen terang karbilong rea birta. Kedamtang thang ni phai inkoiraner kebarni Koilamati pen Presbyterian Mission Krongthom atowaralong Koilamati Development Committee Katsa Nilibaru KFA Koilamati aru KYO Nilibaru Radasai Klembangpu, Lo Thanbang, Green Farming Society atum Chingrumsi, Karbianglong Founder Ingdeng, Troksike Brapho, Ru Samsung Sing Ingti, Karliarni, Kachiki Modun. Lapen Mai Cheng Ponsi, Ru Samsung Sing Ingti Apurkimo Chethan Chimumpon. Lapen Ru Samsung Sing Ingti Aphan, Karbianglong Arat Kedo Anta Chiki Modun Vek Nangji. Athea Langli Kedo Joine Pinyarni, Karbianglong District Pu Ilitum, Dothak Longlo. Karbianglong arat atokan no penceng lok Ru Samsung Sing tiaphan kachiki modon tingni nedet nangji. Jong sila puson Karbianglong arat district ekewan pive kabangfu aphanta manpeng kipi kachiki modon asai claim clay pulote chichini nedet pulote ilitum adai duji peta chethan chimumpo. Non prabjin pen nilibalong ta Ru Samsung Sing tia kumlin sumpon sedak nangji. Morning suri hinira inkoira plian ningkan pen ki akumlin along si chiki modon long nangji puta maya long lam thijai po Amati Development Committee lapen dak Artist Forum lapen kaprek la dak media pitu ngatung pen nilitum la dak pinita ang panci ke program paduko Ru Samsung Sing ti alamo bangke litum pirthiru detik karbia khaidutik ke litum sikimu bom nai Hinili ka chini tu natte ngela hello aprang ke la son karbia rada tum karbia khet tu malang ni phang pirim teram hili tu maji tu long lek Seta 1984 amikan lagi sakiran ke se presiden la pende secretary Soman Kro la so period hut ni tu na ke se klembo mahut lo la si member hostel adung along non sepusi dia part tu ada hello Samsung tiaphan kachiki po program ikijeng la to pena pia bangke penangan na tim bangke Samsung tiaphan kachiki po program kado ko la si la ke birthin detik setame karbia khayaphan pini deng dok reng ni ke padolong karbia khayaphan long long pat ke palong la accept Samsung ti ajo ni pen la posili tu kai ke chiki po nai la ta phan ma peng kinai la pen la jot kalilang council hin pen department kapre to phapin khatsi alangli bethe kahachia ni la pe alangli kichia di bangke kapre department hin meta program kin ne deng policy Pegam program deng policy alangli phana only je
holiday declare chot la pugali det nei la pen gaple ham hang atum ta bathan nai la pen educational institutional long hai tame student atum apha jate mo aphi sitame ru semton sing ti hello karbia khai apha ga ba prang ata long ka ke long ba ka chini ji apha program hai teng ko nai la si semton sing ti akaya lamo ke tok ka chepati semton sing ti aputhak je AC ke tok la hai competition la pen semton sing ti akaya lamo aputhak obere hiljir ka boche la hai competition hai ta padu pono son te misenji la pen nili tu penang ana dang nili phang song thang ni phai inquirer kebar ni por phai kebra achiti malom Seloni Janalong, Inglong Su Health Clinic, Dr. Sunil Kumar Prasad, Radiologist, Ariding Pen, Ingpupon. Labang Sualong, Rongasar Pen, Penang An Kithigiding Atum, Chetongdun. Adun tu haladak adungarai ke duara tumapan isi mesen si kecilangawar sailake, X-ray, ultrasound, blood test, ECG hui, long EG. Lapen jesemet Seloni Janaha wararapan panong si kang pupon lupusi, alang litumpen tan pachinipon. Sangti di pen projen terang karbilong rebirta. Thang ni phai inkoraner ke barni anigang sampor phai trok apor malom Bokojan Soil Conservation Ibiadung Ru Samson Singing Tia Kumlinalong Jameson Timungaru KSA Bokojan District Committee Atumpen Milur Kaidonsi Chikimodun Labang Solong Mai Pulong Biotisu Dun Mai Pujon Kiling Lapen Dihin Rimbang Vaisong Rong Piatum Japongsi Balipathar Branch Lapen HDP Branch Anparta Kachetong Dunatum Anta Ru Samson Singing Ti Akumlina Phan Milur Chethordun Rinti Adun thu mai phulong birti so hinpen Ru Samson Singing tia kayalamo kaduga beta kachini le thot japhan than pajir mi ponthu Sangti hidipen projen terang Karbilo Charlie song Bogojan District Committee penitum dak Ru Samson Singing ti kumlin mate statue long bang penitum kalitang phu Ru Samson Singing tia panitum chikimo ponlo nitum candle lightning pensin tu milur ke kai pensin tu malang liphan chikimo ponlo la penitum alang likai lamus tamini tum kese ni tum claim bang phi tum pen ni tum asapu chethan alang likai lamuni tum chethan pensin ni tum laso candle lightning program mangelan pensin ni tum budget pon niklo ni tum Karbilo Charlie song pen tum Mrs kipigang tum solangdo karberat phangelan lo itum hemprek ke hanga bang itum lakle det nang jipu bangsin itum Karbilo Charlie song pen bangke itum solangdo karberat phan pachini itum Ru Samson Singing ti akemang itum chunchelang lasi laso kemang pachuni pha itum lak nang ni lapu bangsin itum solangdo karberat phan than pachini itum nilitum hodai bangke itum Bokajan along bange lapuge nitum chikimudun de once me itum branch din nilitum lason si itum chikimo saibang deng ponikbong Pinya birta lang si kang toncholo kaduga vita domi thakmi kardon